18-тӥ — 28-тӥ гудырикошконэ «Ёлочка» нимо лагерьын радъяськоз, 11 пӧртэм отряд ужалоз лагерьын. Кӧня ке но выль ӧнерчиосты ӧтиськомы ми ужаны, асьсэлэсь кужымзэс, мылкыдзэс эскерыны. Шутэтскоз но ужалоз 120 нылпи пӧртэм ёросъёсысь, Удмуртиысь сяна, озьы ик ми ӧтиськомы палэнын улӥсь удмурт нылпиосты но, соос но быгатозы пыриськыны. Али радъяське ини конкурс, нылпиос быгатозы ужъёссэс келяны 18-тӥ пӧсьтолэзёзь. Быръемын ини вожатойёс, соослы нимысьтыз озьы ик конкурс радъяськоз. Но озьы ик туэ чакласькомы озьы ик нимаз вожатойёс понна радъяны семинар, кытын соос дышетскозы, тодозы нылпиослэсь, шуом, возрастной психология дышетозы, кызьы шудонъёс ортчытъяны шонер, кызьы психологически, шуом, нылпиосын ужаны. Со, малпасько, тоже туж пайдаё семинар луоз. Нылпиосын ужанъя ӧръёс туэ выльдӥськемын-а, воштӥськемын-а, но кыӵе со ӧръёс? 11 пӧртэм отрядъёс, соос кылем арын сямен ик, ми номыре ӧм воштэ, малы ке шуоно, малпаськом, котькуд отряд туннэ нуналлы туж тунсыко, но котькудаз вань бере конкурс, озьыен та, шуом, отрядъёс туж кулэлыко луо.